रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 1 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde ziín Mongdo Butidongor mazé ARSAr báiyain ókkol lorasora gorédde yíanolla Mogor midiya ókkolor mazé urusul gorér baade dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai tarár dhororé luwaibolla kucíc gorédde. Iínoddá Bangladecór kemor mazé Rohingya koumor uore daháit ókkolor zulum ottasari ókkol hodor baár ói zargói de. Iínoddá Jamate Islamor torfóttun proposal diyé de, iínoré Bormar militarir torfóttun kenkua goijjé de. Iínoddá Mongdor mazé asé de Rohingya ókkolor uore Mog bagiye zulum ottasari ókkol gorédde, iínor babote aró oinno hóbor ókkol loiyóre onorar muúntu házir ówa. Ehá ziín niki Mongdo thóonoré kobza goijjé, Butidongoré kobza goijjé Mog bagi hoóde, iíne kintu tará pablik ókkoloré safety security di no fare, fúañti fúañti tarár jan basaité edde muckilati hálot loiyóre samna gorá forer. Ar híinoré luwaibolla Mogor midiya ziín asé, ítarar torfóttun din bodin ARSAr hélaf propaganda ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Ziín niki Mongdo thóon asé, zibá Western News, Mogor midiya asé, ítara lekédde, Mongdor uttore Piyada de yían niki fara asé, yíanor dháke Mog bagi edde ARSAr dormiyanor mazé mukabela ónor baade lótiyóre Mongdor uttore ARSAr ziín niki gáñthi ókkol asé, iínoré tuwai tuwaiyóre cíkar gorér buli hoi tará lekér. Ar ARSAre zeddúr far eddúror mazé hótom gorér, ar becá-becí ARSAr membor ókkol sáf gorér, ar tarár gáñthi ókkol urai der, héen hoiyóre yó lekér. Kintu ziín niki ARSAr báiyain ókkol asé, ítara tarár zagar mazé ambush loiyóre fara hísafe mozbutir sáte táki aiyédde héçe Mog bagi ókkole zaiyóre tuwaibolla endilla zaileyó, tará din bodin becá-becí mara hár lac ókkol loiyóre wafes aiyédde yíanor yó hóbor faa zar. Ar héçe yíanottún 2-3 din óiye de lagatar ARSA edde Mog bagir dormiyanor mazé mukabela ókkol soler buli hoiyóre yó endilla kessú Mongdottún Rohingya ókkole hoódde yíanoré dahá zar. Ar tará endilla 27 tarík, 28 tarík, 29 tarík din niki larái óiye, iín ARSAre sáf goijjé de eén hoiyóre yó hoór, kintu Mog bagiye honókka de zuban kúliyóre hoódde nái. Ar honó ekzon maille moijjé eén hoódde dekíle tará social midiyare urai féle fán gorí héndilla goríyóre leké, Mogor oinno midiya ókkole yó leké. Ar ziín niki ARSAr gáñthi ókkol asé, iínoré gujjari tuddá hótom fán goríbo buli hoiyóre Mogor torfóttun endilla uksai der ar dhoilla bodhoilla hotábattára hoór. Ar ARSAre hótom gorí faillé añárar azadi kamiyab óibo, eén hoiyóre yó hoór. Kintu ziín niki ARSAr midiya ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde, añára zetodin foijjonto añárar zominor hók no fai, etodin foijjonto e zalem zulumkur ziín niki asé, ítarar loiyóre mukabela gorát tákiyum. Añárar lidar dóra háile yó lidare becá-becí tor torika ókkol dahái diyé de torika híba loiyóre añárar torfóttun Arkanor mazé jihad jari rakíyum, moksod hásil goríyum, kamiyabir torof Allaye loi zaibo, eén hoiyóre yó Rohingyar báiyaindor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Baade ziín niki Bangladecór kemp asé, Bangladecór bútore lorasora gorédde ziín niki Rohingya Solidarity Organization baade Arakan Rohingya Army, ARA edde RSO hoóde ítara Bangladecót edde Bormar bordaror mazé ítara check post añcthowan foijjonto duní fathir torfóttun banaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar tarár moksód óilde ARSAr báiyain ziín asé, dawa ocúd goittó, Bangladecór elake aái nofaron, fúañti fúañti endilla, zeén niki guru muic ókkol, manúic ókkol fargarar iínottún komicon hon buli hoiyóre yó, endilla Ruáingga ókkol ziíne niki thiañ diyóre aiccé, ítarar torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki ARA dá RSO asé, ítara 12wan check point Bangladecór dá Arkanor bordaror mazé banaiyé, ar héttun añcthowan RSO zibá niki asé, inor baade sairgán ARA ye banaiyé buli hoiyóre héndilla Ruáingga ókkole hoór. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bormattún nizor jan basaiyóre, nizor safety security lla buliyóre Bangladecór elake honó dhilla duk cúk goríyóre farái faijjé en hoódde óigile, ítarare arekbar ítarar cekottún zaibar cómare ítarare dóri fele, dóriyóre endilla bon goríyore, kessúre thiañ loiyóre eri de, en hoiyóre, endilla nize baze thiañ diyé de Ruáingga uggúar torfóttun DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar ziín niki endilla manúic ókkol zulúm háiyore aiyé de ítarattú udda thiañ lon mani morattún thiañ hári loiyé fán endilla ór. Ar fúañti fúañti ziín niki Bangladecór eçagottún saman ókkol fargarar eçagottún Mog bagiye ziín niki der, endilla guru muic ókkol, sóol ókkol ziín niki asé, iínoré endilla Ruáingga ókkol aní de ítarattú lofeler baade oinno mikká lize bisi feler, ar endilla nofaredde óite gile komicon óile háiyore endilla Bangladecór héçake fargaraito der. Ar ziín niki tablet ókkol asé, iínor yó Mog bagiye ekule tarare só fargarar. Ar ziín niki endilla Bandorbonor elaka asé, eçé ziín Mogor dá Samma asé, ítarar torfóttuno Mog bagilla buliyóre endilla tablet ókkol beca beci fargaradde asé. Baade hékule ziín niki saman ókkol, háiddor ókkol ziín asé, iínoró fargarar. Baade ziín niki endilla zoruri dawa ocúd ókkol asé, iínoró yó fargarar. Baade endilla Bandorbonottu Samma ókkole beca beci endilla faida ókkol Mog bagir átot mari gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Endilla mamela iín Bangladecór dá Bormar bordarot mari ziín niki BGB ókkol asé, ítarar torfóttun sóiyi kanuni torika loiyóre action loonnan zoruri. Osóde tará nizor koumolla buliyóre átiyar dóijje de óite gile Arkanot zai larái gora foribó. Ziín niki mozlum ókkol, endilla tablet biyari ókkol, sur ókkol asé de, ítarattú komicon háiyore Bangladecór endilla safety security re borbadi mare gorédde yíanolla buliyóre security ziín niki force ókkol asé, ítarar torfóttun action lowa foribó. Endilla nolodde óite gile to ítarattún, ítara Bangladecór ziín niki BGB ókkol asé, ítara komicon hádde endilla óibo buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Aró ziín niki Bangladeci ókkol asé, ítara hoódde border guard ziín asé, ítarar ejazot sára Bangladecór héçake uggúa fúc odda goli nofaribó. Ziín niki surha ham ókkol, surha átiyar ókkol, baade tablet ókkol golér, iín BGB ye thiañ háiyore goladde, en hoiyóre yó endilla Bangladeci ókkole hoódde yíanor yó dahá. Baade ziín niki Bangladecór kemot mari Ruáingga ókkol asé, ítara háiti loiti beca beci duk far, zendilla zedún duniyar torfóttun dedde hín bos bana háibolla der, bazar azarolla tarattún hámoka thiañ foicá lage de hísafe nizor femilire solaibolla buliyóre endilla kessú Ruáingga ókkol dheli ham ókkol Bangladecir átot mari goré, ar kemot mari faile yó goré de. Endilla kessú Ruáingga ókkolore ziín Bangladeci ókkol asé, ítara dóri lizaiyóre arekbar bon gorí eri thiañ ókkol usól goríyóre eri diye hoódde yíanor yó zana giyé. Endilla 28 tarik Epril 2025 din uggúa Bangladeci Ramur héttun ziyán niki kemp 18 asé, yíanot mari aiyóre hoódde mottú hodún zomin asé, zomin híinot mari ham goríbolla buliyóre lebar lager. Ar tuáñra Ruáingga ókkol zodde óite gile mui tuáñrare thiañ foicá diyum, tuáñra mor héndilla zominot mare ham goró gái, eén hoiyóre, mottú fañskani zomin asé, inot mare ham goró, eén hoi, sairjon foijjonto Ruáingga, zibá niki Bangladeci asé, íte Ramur híkka loigiyé, loizonor baade, ítarare ham todde ham gorá dibo, ham gorá nodiyóre, tarare héndilla bañdí eriyóre becá-becí maradóra goijjé, baade maradóra goríyore ítarare arekbar femilir hañsé tilifón gorá diyé, tuáñrare kidnap goijjé hoór, ekzonottún 60,000 tiañr dóre Bangla tiañ diya foribó, noóile nodó dóri gile tuáñrare mari félaiyum, en hoiyóre femilir hañsé zettót mare endilla hoiyé, femilir torfóttun zendilla ze kessú asé, e kessú besi gini egana gucíttun udár loiyóre, endilla hoói de hoiyóre ekzonor fisé 50,000 tiañr dóre diyóre, 2 lak tiañ loiyóre hítara sairó zonoré ainné hoódde yíanor yó endilla kessú Ruáingga ókkolé, yíanor dháke asé de Ruáingga ókkolé DVR or mazé hóbor zanaiyé, ar héttu uggúaye diba niki zulúm háiye de endilla Ruáingga uggúar torfóttun hoódde. Zeén Bangladecí asé, ítara eén añáre báil diyóre, dhakiyóre legiyé ham dibo buli hoi, añáre yó kúciye kúciye giyé, nizor femilire honó dhilla goríyore solai fariyum en hoiyóre ham goittó giyé de, éçe tará ar motto añáráre mikká lizaiyóre baade rum uggúar mazé golaiyóre ar ekbar bañdí felaiyé, ar théng bañdíyore tarár torfóttun endilla aró dui tin zon aiyóre becá-becí maradóra goijjé, maradóra goríyore añárar góror telifón nombor loiyóre endilla telifón gorá diyóre añárattún tiañ ókkol dhimand goijjé, góror femili ókkolé bicí rikuwes gorónor zoriya 10,000, 10,000 homaiyé de, en hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Ruáingga ókkolé héndilla loigiyé gói híin óilde ek kemóttu dui zon, kem 18 D sub block K4 ottún dui zon, baade K5 ottún dui zon, kula hale sair zon, ar tará beggín egana héndilla taráre ham goittó loi zar buli hoiyóre taráre dóriyóre becá-becí maradóra goijjé. Eha D sub block K4 ottún Abul Kalam, 58 bosór, dui lombor or mazé Muhammod Rofik, 35 bosór, ítara dunú zon block uggúar, baade block K5 or, baade areggúa Muhammod Faruk, íbaré yó block K5 ottún loigiyé, baade areggúa Amanullah, ódode D sub block K4 ottún, ítara ehón dui zon honó dhilla kessú fiça hom háiye, ar dui zon becá-becí mara hónor zoriya tará ehón becá-becí norom ói giyé gói, ítara ehón yáni ki Sammar Kulor hospital asé, eçé toitta dabai ocúd gorór hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Eha, e kidnapar ókkol endilla Rohingya koumor torfóttun becá-becí asé de yíanor yó dahá zar, ziín niki furan register refugee camp asé, ítara hás goríyore noiya aiccé de Rohingya híinottún kidnap gorí goríyore endilla tiañ foicá ókkol usól gorér, zeén zará tiañ di no farer ítarare mari féler, mari félaiyore lacót da femilire gosái no der, endilla ziín niki daháit ókkol asé, ítarar fotó onora añár dhákottu dekíba, dhákottu dekí ítar hélaf endilla police station or mazé case ó file gorá giyé, ar ítare zodi honó uggúa Rohingya dekót zodi gile, lobót zodi gile dóriyore fulicore gosái diba buli acá gorír. Ar íba óilde ziín niki Bangladecor camp 26 Mohseni register refugee camp, ziyán niki Noyaparar camp asé, yíanor AC block ziyán niki asé, yíanor zibá niki Muhammod Shofik buli hoiyóre hoó, íte uggúa dhoóñr daháit, ar hítar la buliyóre becá-becí endilla daháit ókkolé ham goré, ar hítar torfóttun endilla spy ókkol boloke boloke, keme keme diyé, diyóre endilla hunnó hoikká manúic zar baade ítar fúañti endilla ziín niki taxi sola de ítara yó endilla sáñti asé, tarare commission diyóre endilla lizaba, e torika loiyóre ítarar torfóttun hás goríyore becá-becí manúic ókkol kidnap goré, ziín niki furan Rohingya accíl ítara, tarare sine baade zaga híinor hálot malumat asé de hísabe ítara húciyar hísabe ítarare héddur nizai no fare. Ziín niki ehón noiya 1,13,000 foijjonto Rohingya aiccé, híinottún noiya gínottún basi basiyóre, sai saiyóre endilla Rohingya ókkol kidnap gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Muhammod Shofik asé, ítar order loiyóre endilla becá-becí Rohingya ókkol kidnap goijjé, kessúttu 2 lak, 3 lak, 5 lak endilla endilla loiyóre zendilla di faijjé, ítarare eri diyé, di no fare de ítarare mari félaiyóre lacót da gosái no de, baade endilla íte hás goríyore target goijjé de camp 24, 25, 26, 27. E sairgán campottún sai saiyóre endilla becá-becí Rohingya ókkolore kidnap goríyore kessúre mari félaiyé, tiañ di faijjé de ítarare eri diyé buli hoiyóre endilla becá-becí Rohingya ókkole hoódde dahá zar. Ar híanolla buliyóre endilla daháit iínor hélaf Bangladecór hókumotor torfottún sóiyi torika loiyóre action lowa foribó. Ar fúañti fúañti pablik ziín asé hítarar information hókumotore thaimor uore foóñsonnano beca beci zoruri de hísafe, hás goríyore hítara zodi pablike dekó de óile beggúne baijjai dóriyore hókumotore gosái diba buli acá gorí, ar gosái de tunammare ar theng báñgiyore gosái diba buli acá gorí. Ar ziín niki Bangladecór hókumot asé, itarar torfottún Rohingya refugee ziín asé, itarare safety security furafuri dibolla buliyore, endilla Rohingya koumor torfottún dorhás gorédde yián yó dahá za. Baade ziín niki Rohingya ókkol asé, hítarare Arkanor mazé alok ókkol tará táke de zaga yiánore alok ókkol dec banai dibolla. Ziba niki Jamaat Islam asé, híbar torfottún ba Cinar ziba niki Communist Party asé, ehón hókumot solade, ibare dorhás goijjé de híanolla buliyore, hín endilla sorasor arekkán decór uore hámla goijjé fán óiye, eén hoiyore, ziín niki Bormar uggwá CNI te din thana asé de, íbar torfottún Zaw Min Tun hoó de military councilor ziba niki Zaw Min Tun asé, itare sual goijjé barite juab dedde. Bormar ziín niki táke de Bangali refugee ókkol asé de, ítarare sarang goríyore endilla saik gorí wapes loibolla ziba uggwá niki nozoriya asé, Bormar mazé híba lagatar tákibo, kintu Bangali refugee ziín niki asé, ítara Arkanor mazé golibolla buliyore endilla zoruri ziín niki building ókkol, gór ókkol, baca ókkol asé, iínore Cinar torfottún héndilla banai diyé de híinore duniya kiyé zane, kintu Jamaat Partyr torfottún tará siyasi faida tulibolla buliyore Cinar Communist Party hoó de íballoi dol óiye de, éçe ziín niki hoiyé, iín añárar decór ekkán power ore endilla hámla goré de yiánolla buliyore añára honóttor mazé kobul no gorí, ar híanore añára kéngkua gorí condemn gorí buli hoiyore military councilor torfottún hoiyé. Ar ziín niki Jamaate Islamor ziba dui lombor amir, naib amir Mojibul Alom hoó de híbar torfottún arekbar híinore wapes goríyore tuille. Kintu ziba niki Daktor Soiyid Abdullah Muhammad Taher hoó de híbar torfottún Cinar Communist Partyre alok ókkol dec banai dibolla hoiyé de yiánore Jamaate Islamor torfottún zettómar Bormaye condemn goijjé, iínore kéngkua de to goijjé, dhoraiyore arekbar tará statement ókkol noiya goríyore niyalaiyore duniyare buzái diyé de honnán hoilé, ziba niki Jamaate Islamor torfottún endilla hotá hoibar zimmadar asé de Mojibul Alom hoó de íbar sign loiyore ekkán statement niyalaiyé, ziyánor mazé partyr ziba niki dui lombor naib amir Soiyid Abdullah Muhammad Taher hoó de íbar torfottún Cinar Communist Partyre hoiyé de yiánore añárar torfottún endilla goríyore buzái dira, endilla hoilé Rohingya ziín niki asé, ítara 10 lak foijjonto, beci deri foijjonto Bangladecór sára loi ítarare wapes zaibolla, tarár janor malor honó hefazot nai de yiánolla buliyore ekkán safe zone banaibolla buliyore endilla añárar partyr moksod eén hoiyore elan goijjé. Ar honikka zodi endilla buza golti goijjé de óite gile statement yiánottún foriyore beggúne buzi fariba buliyore acá gorir buli hoi Jamaate Islamor torfottún héndilla elan goijjé de yiánore yó zana giyé. Ehá ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor mazé hodor bari zulum gorer, ar Rohingyar ziín niki górbari ókkol asé, ARSA loi taallukat asé buli hoi, endilla híinore sengori féler, baade endilla híinore arekbar tará taázi diyore furaiyó de féler de yiánore yó zana zar. Ziyán niki Mongdur, Cuezar, Ouzur, Gunabara ziyán niki asé, yiánottún ziín niki Rohingya ókkolor gór hás goríyore diyanore Mog bagir torfottún endilla tará ARSA loiyore taallukat asé de endilla maincór gór buli hoiyore yiánore bon gorí felaiyé, honikka táki no faribó, eén hoiyore arekbar Eprilor 29 tarikká házinna 8 baze endilla gór hían zoledde, endilla dahá giyé. Kintu Rohingya ókkole furai dibar honó ekkán acá nai, kiyólla hoilé raitta niyoli no faribó buli hoi military council no tákileyó Mog bagiye tará endilla order fas gorónor zoriya Rohingya ókkol raitta niyoli no fare, niyole dóla bali guli mare de hísabe no niyole iínore Mog bagir torfottún endilla furai diyé de óibo buli hoiyore yó endilla Rohingya ókkole hoó de yiánore yó zana zar. Fúañti fúañti ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdur uttore ziín niki Labu Gong Kese Sake asé, iínor mazé endilla gór sára bari sára óiyore héçe zaiyore beca beci Rohingya ókkol sára loi de héttun uggwá Rohingyare dóriyore ziyán niki Nemiya Caum mare liyaiccé de yiánor yó hóbor faa giyé. Eprilor 25 tarikka ziyán niki 6 lombor Nemiya asé yiánor mare Mog bagir torfóttun zaiyóre Labugong gáñthir mare ziyán niki Sakma ókkol asé inor mare zai uggúa Rohingya zibar nam niki endilla Abdur Rahman, bafor nam Abdul Cukkur, 26 bosór, híba Hawar Bilor uggúa Rohingya, híbare honó kada malumat no di, híbare kiyólla dóredde ne no dóredde, híinoré de honó kada no hoiyóre zaiyóre górot mare endilla dóriyóre gáñthir mare liyaiccé, ar híbare dóri loi giyé goi de 3 din foijjonto óiye, ar híbare kiyólla dóijje de híinor babote family yó no zane, ar híbare dabai ocúd der ne no der, baade híbattu gaa to gom nái, híbare dabai ocúd der ne, hána fina der ne no der, híinor da honó hóbor nái, ar híbare kiyólla dóijje de, ar ki hosúri faiyé de híinor babote yó Mog bagir torfóttu añcam biyaiccé no de yíanolla buliyóre híbare bos bana dóri loi giyé de yíanor zana asé de, kintu Mog bagire beca beci dorhas goillé yó tará híbar loi dol óite yó no der, ar híbare kiyólla dóijje de yíanor babote yó no hoór buli hoi, híbar family torfóttun hoiyé de yíanor yó zanai. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé hítara, hás goríyóre Rohingya ókkolor ze niki gór ókkol asé, fara ókkol asé, inottún cis bis ókkol beggín áñçaiyóre nizar goi gór ókkol báñgiyóre, hár ek kada tará thiba gari loiyóre nizar goi de híinor mare. Ze niki fúañti fúañti Hindu udda Mog ókkol yó nizar, kintu nizailé tará Mog bagire zodi endilla borat no dedde óite gile, tarare thes no dedde óite gile, ítara sur gorédde buli hoiyóre Mog bagiye endilla dóriyóre ziyolot mare der, ar tará sur gorédde híinottún itarar uore tuli dedde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar cúdu bana Mongdur mare 4 macor bútore ze niki gór báñgiyóre sur sar goríyóre cis bis ókkol nizar goi de héndilla 130 zon foijjonto Mog bagir torfóttun dóri felaiyé buli hoi, Mog bagir torfóttun hoódde yíanore dahá zar January 1 tarikóttu loti Eprilor 30 tarik foijjonto ze niki góror doroza báñgi suriyóre zin Mogor da Hindu 130 zon foijjonto dóijje de, ére kessúre endilla tarar hosúri mutabek sáñza ókkol diyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ze niki Mongdur ziyán niki keyanda ekku asé, yían Siddhafarattún gór ókkolor mare báñgi suriyóre loi giyé goi de héndilla 30 zon foijjonto Mogor da Hindure dóriyóre Mog bagiye sáñza diyé buli hoiyóre yó endilla tarar torfóttun hoór. Ehón ze niki Mog bagir torfóttun dóriyóre sáñza der hoór, ítara uin zen tará niki endilla sur goríyóre Mog bagiye hoi no fare fán nizar goi, ar kessú endilla hoi faille tarare thes diyóre basi zar goi, ar zen tará thes no de endilla hóbor faiyé, inore dóriyóre Mog bagiye sáñza der, ar tarar ze niki zulum sur gorá, baade dahati gorá asé de, inottú yó basi zar goi, ar hosúri beggín itarar tuli diyóre, tará hás goríyóre saf sutura kuwalaibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.